Mũsumbĩ William Ruto nĩweetũngatũnga, easya silikalĩ nĩkũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo ma mabishop. Gavana Julius Malombe nĩwakanie ala ũkũweta ta meũlikĩlĩĩla silikalĩ yake kũsiĩĩa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Mũsyĩ ũmwe kuma Mũmbũnĩ Masakũ wĩsĩlĩte ngusanĩsyo nene sya kĩtheka nĩwasindie ĩkoani kotinĩ na ngusanĩsyo no siendee. Na kivũ wa Tala Francis Mũlinge easya no kũsyĩmana na amũika ala meũng'ea masaanĩ ma ũtukũ maikambĩla yĩngĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsya na maũvoo makonetye ũteti, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwoneka ayĩtũnganga kumana na mũũngamo mũvyũ kana maũndũ ala mananeeniwe nĩ mabishop ma Catholic ĩũlũ wa ũvũngũ na kũvalũka kwa silikalĩ ti ma w'o. Aineenea kyathĩnĩ kya Reverend Peter Kimani kũtw'ĩkĩthw'a bishop mweũ wa diocese ya Embu, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩkwosa kwa ũito maũnyungunyĩsyo ma mabishop aa na kũmathĩnĩkĩa. Kyathĩ kĩĩ kĩvikĩtwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto, mũnini wake Kithure Kindiki, Mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta, na mũnini wa Mũsumbĩ mũng'uthũle Rigathi Gachagua, vamwe na atongoi angĩ. Joseph. Aineenea kyathĩnĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi aingĩ kaũndĩnĩ ya Embu kya kũnengelelwa bishop mweũ wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Embu, Right Reverend Peter Kimani, Ruto nĩwatũmĩa ĩvuso yu kũvoovya mwaki ũla wĩthĩĩtwe vo mĩthenya ĩlĩ yu kuma mabishop aa ma Katoleki ungu wa ngwatanĩo yoo ya Kenya Conference of Catholic Bishops, wenda KCCB, kũmyenda silikalĩ yĩũngame na ũw'o na mawathano mayo kũla kwĩ mwene nthĩ kwĩ vo kũmina syĩko nthũku sya ũaani na kwaa kwa andũ ila siendee kwa oyu. Wiki hii imekuwa wiki mzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki. Kwa sababu leo mimi niko Embu kwa sherehe hii ya muhimu sana ya askofu wetu wa Embu. Jana nilikuwa katika graduation ya Tangaza University ambayo inasimamiwa na kanisa letu la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. So mi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete. Hii wiki ikae mzuri. President nĩwonekana ayenda kũtheesya muutĩa ũsu na kwĩtĩkĩlana na mabishop aa, vala waweta kana syĩndũ ila manookĩlilye nĩmekwĩthĩwa mayĩithĩnĩkĩa na kwĩka ũndũ vaĩlĩte. Nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hawa wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Ruto nĩwathana ĩngĩ kũthũkũma vakuvĩ na kanisa ũũ wa Katoleki, aikũlya athũkũmi aa ma Ngai kũendeea kũvoyea nthĩ ĩĩ yĩendee na itha na mũuo. Vile mumesikia askofu wetu amesema, na vile viongozi wengine wamesema, tutashirikiana kwa pamoja, tuungane, tuweke umoja na tupange vile nchi yetu ya Kenya itasonga mbele. Na nĩkwĩthwa nĩ ĩvinda ya mbee vyũ kwĩkala nthĩ kyathĩnĩ kĩmwe na ũla wamũnengelilye mĩio ya ũtongoi kana mũsumbĩ wa kana wa nthĩ ĩĩ Uhuru Kenyatta kuma ũsakũani wathela, nĩwatũmĩe ĩvuso yu ĩngĩ kũmũlilikany'a kana wĩa ũla wamũtiĩie aendee na kũtalana naw'o ũndũ vatonyeka wĩ vo mũvango wa nyũmba sya vei wa nthĩ. Nataka tu nimwambie kiongozi wetu aliyestaafu, Rais Uhuru Kenyatta, Ile kazi uliniwachia, mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana. Nasukuma, kusukuma. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing, na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nake President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwĩvathana vaasa na siasa, aikũlya kanisa vamwe na ene nthĩ maendee na kũvoyea mũuo wa nthĩ ĩĩ, kwendana na kũkwatana vamwe, kũmina siasa sya mbaĩ na mũaanĩko. Tuombee nchi yetu. Tuombee amani. Tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, na watarudisha hiyo heshima. Ndeto syake sya mũuo wa nthĩ nĩsyeetha ikwatwa mbau nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, aiweta kana kanisa ta yĩthaa ĩkwete vanene nthĩnĩ wa wĩana wa nthĩ. Sihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani, ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na nchi yetu ikuwe thabiti. Do not take it for granted, and this is also a testament of our common purpose as church and state, to serve the people holistically and in solidarity for the good of all. So let us embrace each other. Na ona kwĩtha ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩtha evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, ndanetha aikwata mwanya wa kũneenany'a na athaithi aa, vala Archbishop wa Nyeri Anthony Muheria na chairman wa KCCB Most Reverend Muatia Makuba moosa ĩvuso yu kũtambũa kwĩtha kwake kyathĩnĩ kĩĩ na kũtuma ene nthĩ aingĩ mokĩlya ngemi kwonany'a wendo woo kwake, ũndũ ũla woonany'a vinya wa kĩũteti ũla ũendee kwa oyu ĩlembetanĩ yu ya kĩĩmanĩ, ĩtina wa mũnini ũũ wa tene wa President kwĩtha anavetangiwe kĩvĩlanĩ kyu. I would also like at this moment also to recognize our former Deputy President, who is also here. Thank you. I would at this time kindly, kindly. Our former Deputy President Rigathi Gachagua. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ndongoi ila ũkũweta ta ikwenda kũsiĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ yake ũvikĩa mwene nthĩ. Aineena kyathĩnĩ kya ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na amũika ma Kitui kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Ithookwe Kitui kya Katĩ, Malombe nĩwonekie aisũngĩa mbunge ya Kitui ĩtina wa kũola imwe sya ilovya ila inavathĩtwe mĩvea kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mbanjeti ya mautĩĩo ya mwaka ũũ, vala ũwetie kĩu nĩ kwenda kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ. Kyalo. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ ĩtambya ya mbunge ya kaunti ya Kitui ya kũola imwe sya ilovia ila inavathĩtwe mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mbanjeti ya mautĩĩo ĩla ĩnavikĩtwe mbungenĩ ĩsu. Malombe ĩnene nthĩnĩ wa kyathĩ kya amũika Kitui kĩla kĩtwaiwe kĩwanzanĩ kya Ithookwe Kitui kya Katĩ, nĩwawetie kana ilovia isu ivathĩtwe mĩvĩanĩ ĩsu kĩvathũkany'o syĩ na vata wasyo wa kũthũkũma mwene nthĩ na iele kwoswa ta syĩkĩtwe vo no kana kuna mũndũ ũmwe. Na Minister wa Finance e vaa, vaiĩ mbesa syalĩte kwĩkĩwa vandũ itetũmĩka mwaka ũsu, ve ũndũ ũngĩ mbesa syalĩte ũtũmĩka. Katiba, Constitution of Kenya 2010, article, ona ti article, a whole chapter 12 kĩtawa public finance, nĩkĩleete kĩu. Minister of Finance akĩthwa na budget yĩna mbesa, vakunĩkĩlwa nĩ ataalamu, ataalamu metĩkĩle Ve ataalamu matemetĩkĩle, ũkĩsa kwĩthĩa menda kwĩseũvya mo. Kĩu ti mwĩtĩkĩlye nĩ katiba, na ve mwĩao ũngĩ wĩtawa Public Finance Management Act. Na kĩu nĩtũũsisya twendee na mbee. Nĩmwew'a? Nĩmũkwenda tũsisye kĩu kana mwenda twĩkĩe mbesa vandũ sikove mana, ona nĩ vaa twamwĩkĩe ĩla vandi? Nĩmwew'a? Kĩu tũyĩtĩkĩla onethĩa kyeetwe nũũ. Na wesa kwona mũndũ wĩna kĩu, mwĩe tafadhali, tũkwenda kwanangĩa kaũntĩ ĩĩ na tũimwĩtĩkĩla. Malombe ekany'a ateti vamwe na ndongoi ila aweta ta ikwenda kwĩkĩa kaũntĩ ya Kitui mathĩnanĩ kwĩsĩla wendi woo ũla ikwenda wĩanĩw'e, ĩndĩ ti wendi wa ene nthĩ. Tũikwenda mũndũ yoyote ũkwenda kũtwanangĩa kaũntĩ. Ve kaũntĩ syanangiwe. Mwona mũndũ ũkwenda kwananga kaũntĩ onethĩa nũũ, ũsu nĩtwaĩlĩte ũmwĩtĩkĩla va? Nũndũ ninyw'ĩ ũkwanangĩa. Kaũntĩ ila syaanangĩka nũndũ wa andũ kwĩenda mavumo, andũ ala manyamaa na ala maĩlĩte kũtetheka nĩ kaũntĩ isu ĩtwaĩsw'e nesa. Vandũ amwe mate sawasawa vyũ, nũndũ vandũ ve andũ mengĩ kovoo wa amwe mate sawasawa. Lakini ithyĩ twasyaa twĩ tayarĩ kwĩkala nthĩ na ala mekwenda kwĩkalwa namo twĩw'ane. Kyathĩ kĩĩ kya amũika kĩetete vamwe amũika kuma kauntinĩ ya Kitui na vala methĩwa na ĩvinda ya kũelesya mavata moo kwĩ ũkava wa silikalĩ. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmakomany'a na amũika angĩ ala methĩĩtwe mayĩandĩkĩte kwĩsĩla mwambĩlĩlyonĩ woo mũnini na kwĩana kĩũkwati, no kana kũmathuthya mambĩĩsye maũndũ ala matonya kũmatethya mate kweteela mawĩa kuma kũla kwĩ silikalĩ. Soko ni chafu, hakuna rais. Piga kazi, weka bidii, si ndio? Hakuna kukula rais, weka kazi, piga bidii, cheza vi smart, au sio? Hapo sawa. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũithi kĩsũanĩ, amũika ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩmakũlw'a kwĩyandĩkĩthya na kyama kya Pamoja African Alliance nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmalyũla maũndũ ma ũtongoi ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027 nĩ kana maeke kũtiwa na ĩtina kĩ-maendeeo. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ, Lucas Maitha, nũkũweta kana ve na vata wa kũkĩlya kĩĩ nĩ kana ene nthĩ methĩwe me na wasya silikalĩnĩ kwĩsĩla kwĩ ndongoi ila meũsakũa, ĩla nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana mavata moo nĩmathĩnĩkĩwa vamwe na kwĩsianĩa na kũvũthw'a. Angelina. Aineena na amũika ngalĩko sya Rabai kauntinĩ ya Kilifi, Lucas Maitha, na ũla nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya Pamoja African Alliance kana PAA, nĩwamũkũlya amũika kwĩyandĩkĩthya na kyama kĩĩ nĩ kana kũsakũa ndongoi ila itonya kũtwaa mavata ma ekali ma kĩsũanĩ kwĩ silikalĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ĩlembeta ya kĩsũanĩ nĩyaeka kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo, o vamwe na kwĩvetangana na kũvũthw'a ta kũla kũnamwĩkũmĩlye ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, o na ĩtina wake kwĩthĩwa amĩkwatie mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Mfano mzuri, tumeangalia siasa iliyochezwa juzi hapa, makamu naibu wa rais, mtu a very powerful figure in the government. Alikuwa na kura mingi, kwao walileta kura mingi, lakini makosa aliyofanya ni kuchanganya chama, ati wanaunda chama kimoja, anasema hichi ni chetu. Mwenyewe akajitokeza. Ndio mimi nawaambia nyinyi wa pwani, lazima tuunde chama chetu kiwe strong, tukutane Nairobi na sisi issues zetu tuziweke kwa national platform. Hakuna mtu atatupigania sisi. Hakuna. Lucas nũkũweta kana kyama kĩĩ kĩna ayumbe atatũ na ma MCA 27, vala ũkũweta kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027 nĩmavanĩte kwongela namba ya ayumbe nĩ kana mavikĩe kũmatetea ene nthĩ ma kĩsũanĩ. So chama hiki tukiwa na wabunge watatu, na mimi nyinyi wabunge nimekutana nanyi nikawaambia strategic plan ya chama hiki ni kwamba come 2027 general elections, nataka on the very minimum ni jump kutoka kwa wabunge watatu mpaka tupate wabunge 10 ama 15. Wakati appointments zikifanywa, mheshimiwa wenu ataambiwa, "Nitafutie CV tano na nyinyi, ili watu wenu wafanye nini? Wapate." Kwa sababu yuko kwa meza mahali mambo inagawanywa. Ĩngĩ nũkũweta kana amũika nĩmaĩlĩte kũkĩla na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte nĩ kana kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatethya na kũmokĩlya kwa nzĩa kĩvathũkany'o vala wamakũlya mavikĩe kũkĩla kuma toonĩ. Na mheshimiwa, leo tumekuja kuona vijana hawa. Kwa nini? The future of any country depends on investment kwa youth. Ni kweli, ni urongo? Taifa lolote lazima litegemee vijana, manake ndio viongozi wa leo na kesho. Sisi wazee yetu, we are on now the sunset, lakini vijana wako kwa sunrise. Kwa hivyo tukitaka hili neno la PAA liendelee na watu wetu waweze kupata faida, lazima tu invest na youth. Ndio nikamwambia mheshimiwa, ita youth tuje tuongee, ili kwanza hiki chama tunachokiongoza sisi, youth waki own, they should own this party. It belongs to them. It belongs to them. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Rabai Anthony Kenga Mupe, na ũla ũnasakũiwe na kyama kĩĩ, nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo kwĩ ndongoi nĩ kana kũthĩnĩkĩa mavata ma ekali ma kĩsoanĩ. Tunataka kusema kwamba tunaunga mkono uongozi wa chama chetu cha PAA, na chama chetu kiko imara kabisa, Bwana SG. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba kupitia chama hichi tuliweza kupambana na vyama vingine wakati wa uchaguzi ndani ya Rabai na tukaweza kushinda. PAA hoye! PAA hoye! Hii Kenya mahali imefika inaitwa multi-party democracy. Mshasikia hivyo? Multi-party, demokrasia ya vyama vingi. Na ni ajabu sana, Kenya hii kuna watu ambao wanachukulia vyama vitaundwa huko, lakini hawafikirii mkoa wa Pwani unaweza unda chama kikashika kabisa. Leo chama hiki ndio cha mwisho katika vyama vyote 83 recognized by law. PAA ndio chama kichanga kilikuwa registered the last day ya kuallow registration before 22 general election. Na mimi nashukuru, we got three members of parliament and 27 MCAs, and now we are the 11th largest party in the country. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũsyĩ ũmwe kuma Mũmbũnĩ, Ũkamba wa Masakũ, nĩũendee na kũthĩna na kũkũsĩĩa ngusanĩsyo ĩũlũ wa kĩtheka kĩmwe, o na ĩtina wa kwĩthĩwa manasilĩle ĩkoani kotinĩ na kũsinda. Ũu wĩũka ĩvinda yĩla kwĩ ũmũnthĩ matwaa valũa wa mwamũlo wa koti kana court order kwa andũ ala methĩĩtwe maikusany'a namo kĩtheka ala maleile kũatĩĩa mwamũlo ũũ mayĩelesya kũema kwĩanĩwa kwoo nĩ mwamũlo ũsu. Dan. Ũũ nĩw'o maũndũ mevwa mũsyĩnĩ ũmwe ũla wĩ vaa Mũmbũnĩ, Ũkamba wa Masakũ. Na vaa vaikatate ĩkwonwa. Eh? Vaa vaikatate ĩkwonwa. Weka mwana we, vitoki. Usiongee hapa. Huyu nene ndio. Usiongee hapa. Usiongee hapa. Usiongee hapa. Usiongee hapa. Enda ongea huko kwao. Kama kaka mwitu, mwitu. Hata wameninyang'anya mahali. Hata wamenyang'anya sister yake huyu. Mama mtoto huyu tu amelala hapa. Aye. William Sila Mutiso nũla kwa ĩvinda yĩasa wĩthĩĩtwe maisila ĩkoani kũkonĩa kĩlungu kĩmwe kya kĩtheka kĩla kĩ vaa Mũmbũnĩ, atwaĩte valũa wa koti kana court order mũsyĩnĩ ũũ ĩtina wake kwĩtha anasindĩte ĩkoani na koti kumya mwamũlo kwĩ matukũ 14 mwainĩ ũũ, ĩndĩ ũtwi ũsu waema kwĩthukĩĩw'a. Mama pale na ile mwavuli, mahali alikuwa analima, apatiwe mahali alikuwa analima alime. Kwa nani? Ngojea, kwa estate ya Michael Mutiso, we, tafadhali. Sawa, sawa. Tafadhali. Tafadhali. Wewe no wĩka kwamba nũndũ ndio si historia, please. Oh, ni kwa sababu hii kitu si hatujui. Kuna kitu tunajua hapo. Mungu niona kwa koti. Onyesheni watu kuna mali yao. Hawa kataa in contempt of court orders, mali iko. Tumekataa. Mimi nimekataa. O na ũu wĩ o vo, nĩwaelesya kana yu nĩmekũsyoka ĩngĩ kotinĩ nĩ kenda koti kumya ũtwi ũngĩ ĩtina wa ũũ wa mbee kũema kwĩthukĩĩw'a, ũndũ ũla waelesya kana nũkũendeea na kũatĩĩa nĩ kenda akwate haki. Kwetu ni hapa Machakos, mahali inaitwa Momboni. Tumekuwa na case ya shamba hapa. Hapa ndio nilizaliwa, hapa ndio nimelelewa, na hapa ndio mamangu amezikwa, na hapa pia ndio mtoto wangu amezikwa na ndio brother yangu amezikwa. Lakini ilifika mahali wakati my grandfather alikufa, my uncles wakanifukuzwa, wakiongozwa na uncle moja anaitwa Mackenzie ambaye ni Riziki. Akanifukuza mimi nikaenda kujenga huko Tala. Tumekuwa kwa case, court case hapa Machakos High Court, na orders zimekuja kwamba nirudishiwe shamba yangu, nirudishiwe pia ile nyumba nilikuwa nimejenga nikiwa kijana, na pia my grandmother ambaye pia alikuwa amefukuzwa na kahawa yake ikakatakatwa na hiyo wanaume arudishiwe. Hiyo court order tumejaribu kwenda kuserve those my uncles, wamekataa, wametutusi, wametuthreaten, na kwa sababu sisi ni law abiding citizens, tumetoka hapo nyumbani, tutarudi kwa mahakama ili mahakama itueleze vile inafanyangwa, kwa sababu hiyo inaitwa contempt of court, na kukataa court order unashindana na court. Kwa hivyo sisi tunaomba justice ipatikane kwetu, na tunaomba amani hiyo hiyo kwa boma yetu, ili mambo iweze kuendelea mzuri. Asanteni. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Dan Mwongela kuma kauntinĩ ya Masakũ metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kawaita twĩthĩane. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩtwasyokethya kumana na kwongeleka kwa syĩko sya ũsangĩli isionĩ sya Tala yu, asyai nĩmathuthw'a Kũĩkĩĩthya kana syana sya masukulu na amũika mainalika mĩtuonĩ ĩte myaĩlu ĩla yothotheaa ũng'ei kana ũsangili, kivũ mũnene wa Tala Francis Mulinge nĩwaelesya kana kwĩ amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe mayĩkũnĩa na maũndũ ta aa, na vai vata malike mĩtuonĩ ĩte matethya ĩvindanĩ yĩĩ me mĩsyĩnĩ. Ĩngĩ, nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwatĩanĩa na maovisa ma volisi kũsiĩmana na nguthu sya amũika ala methĩĩtwe maitembea ũtukũ na kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ. Boniface. Francis Mulinge elesya kana ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ nĩmekwoneka maikony'a na maũndũ mate maseo, wĩ wa ũtũmĩi wa ndawa mbatane kana ũnywi wa nzovi ila mbatane na itembetĩkĩlye, na kĩĩ kũthonga amanyĩw'a kana amũika mĩisyonĩ mĩthũku, wĩ maũndũ ma ũsangili ala maendee na ĩkathi isionĩ sya Matũngũlũ na mawĩthyũlũlũko mayo. Nĩkwatya ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ sukulu nĩ mbunge, na nĩngwenda asyai nũndũ syana syĩ mũsyĩ, secondary na primary, na nĩ ĩvinda ya mbua na nĩ ĩvinda ya nĩma, manenge syana wĩa, kenda wĩthĩe inetha syĩ exposed to drugs, nũndũ soko wa Tala wĩna ndawa sya ũmila, na soko ĩla nene ya ndawa sya ũmila nĩ syana, syana ila sitũ. Vaa imenda asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ilĩko syoo nĩ ngwatany'e mũno na mena ũndũ matonya kwĩka, no kana mevathane na maũndũ mathũku ala matonya ũmekũmbĩla na kũmanangĩa ũnĩ woo, kana kũmathonga maũndũnĩ angĩ matonya ũtuma maũngamya masomo moo. Kwoou ndiũkũlasya asyai ma Tala location, nengai syana wĩa mĩũndanĩ, wĩsa ĩthĩa kuma kwakya nginya wĩoo, kana kaina ĩvinda ya, kaina mwanya na kai free, mũndũ katonya ũlika soko, kakalika itindonĩ ite nzeo. Ona nĩasya yu ĩvindanĩ yĩĩ kuma mweinĩ ũũ wa 10 nginya December, nasiw'o kwĩthaa ũng'ei wa matuka, nĩu na mbaa, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na tienda syana sitũ ilikw'a syĩndũnĩ sya mũthemba ũsu. O ĩngĩ athana kana we na maovisa ma volisi nĩmekwĩthĩwa maithũkũma me mwamba kũĩkĩĩthya kana vai ũsangili ũnatwaiwe isionĩ sya ndũanĩ, na mũno mũno kũsimana na nguthu ya nzangili ila syendee na ũthiũũka isionĩ kĩvathũkany'o sya Tala na Matũngũlũ. Kwĩthĩwa ve na ũtalo mũnene wa ene nthĩ kana nzangili syendee na ũnyamasya ene nthĩ na kũng'ea malĩ yoo. Nĩngũsyoka ĩngĩ numye ũkany'o kwa anake maitũ. Nĩna ripoti kana aingĩ nalekya ala manaĩ akwate, ala manatũaa me ove me kũũ yu. Na ripoti ĩla twĩ nayo nĩ kana nĩmaendee na ũregroup, kenda maendee na ũthĩny'a andũ. Nĩenda kwasya ovisi witũ na wa volisi twĩthũkũma vamwe ũtukũ na mũthenya, kenda tũhakikishe andũ maitũ, andũ ma biashara, nĩmakwata, mena mũuo na nĩmakwata ĩvinda ya ũthũkũma mawĩa moo. O ta ũu, ayumya ũkany'o kwĩ athoosya na atandĩthya ma ndawa mbatane, ĩweta kana ii nĩsyo ngome kana nĩmo maũndũ ala methĩĩtwe maitwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ na nzangili kũendeea na ũmandĩka kũla kũendee na ũthoow'a ndawa ithi. Na ndiuma ũkany'o ĩngĩ kwa andũ ala meũta ndawa sya ũmila Tala, nũndũ syĩ vo. Nĩasya kwĩ kũndũ kũtewa ndawa sya ũmila, na syĩtewa no anake maitũ. Nĩtũũkwatĩanĩa nĩ na asikalĩ kwa vakuvĩ. Na ndiumya ũkany'o kwa asu ma ndawa sya ũmila, nũndũ nĩsyanangie syana sitũ. O na sukulu twĩ na ripoti ya kana ve syana ike o kũnyw'a ndawa isu, o na syĩ ilasinĩ. Nĩenda ũweta kĩĩ, andũ ala meũta ndawa sya kũmila, mĩthenya yoo nĩ mĩtale, na nĩtũũ deal namo ũtukũ na mũthenya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twamina nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwamwona aũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai nĩ ũtia mokonĩ ma nĩ kwambata kwambata.